מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת ראש השנה, דף י"ז עמוד א'. לאמיר נעמען די לעצטע פינף שורות דף ט"ז עמוד ב'. תניא בית שמאי אומרים, בית שמאי זאגן, לעתיד לבוא, ס'וועט קומען די צייט פון תחיית המתים, און דער אייבערשטער נאכאמאל צוריק ארויסנעמען אלע נשמות, ס'וועט זיין נאכאמאל א דין, מ'וועט אדורכגיין יעדעם איינעם, מ'וועט זען וואס איז דיין פסק. זאגט בית שמאי ס'וועט אויסזען אזוי, ג' כיתות הן ליום הדין, ס'וועט זיין דריי כיתות ביי יענעם יום הדין, אחת של צדיקים גמורים, די ערשטע כת וועט זיין צדיקים גמורים, רובם זכיות, ואחת של רשעים גמורים, און איינס וועט זיין פון רשעים גמורים, רובם עוונות. ואחת של בינונים, און איינס וועט זיין פון די בינונים, די וואס זענען מחצה על מחצה, האלב מצוות און האלב זכיות. יעצט וואס וועט זיין מיט זיי? וועט זיין אזוי, צדיקים גמורים נכתבין ונחתמין לאלתר לחיי עולם, די צדיקים גמורים זיי'לן גיין גלייך לחיי עולם, רשעים גמורים, די רשעים גמורים, נכתבין ונחתמין לאלתר לגיהנום, זיי וועלן גיין צו גיהנום, מ'וועט זיי נאכאמאל דן זיין דארט פאר 12 חדשים, און נאכדעם וועלן זיי קענען ארויסגיין. שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, ורבים מישני אדמת עפר יקיצו, אז רבים פונעם ישני עפר, די מענטשן וואס זענען טויט, די מענטשן וואס שטייען יעצט אויף פונעם שלאף, יקיצו וועלן אויפשטיין דא. וואס הייסט ורבים? ווייל ס'איז זיין צדיקים גמורים וואס זיי וועלן שוין אויפשטיין פריער, זיי ווערן א חלק פון די שכינה, שושבינה לשכינה, איז פארדעם זיי שטייען שוין אויף, איז ורבים, די המון עם וואס זיי שטייען יעצט אויף פאר תחיית המתים, איז זיין צוויי גרופענעס. אלה לחיי עולם, די צדיקים, זיי וועלן גיין לחיי עולם, ואלה לחרפות לדיראון עולם, און די אנדערע וועלן גיין פאר בזיון, פאר חרפה, דאס הייסט זיי וועלן נאכאמאל צוריק אריין אין גיהנום, און דארטן וועלן זיי נאכאמאל זיין פאר 12 חדשים. און שפעטער, בינונים, די מיטלערע חלק, די וואס זענען מחצה על מחצה, יורדים לגיהנום, זיי וועלן אראפגיין נאכאמאל אין גיהנום, ומצפצפין ועולין, און פון דארטן ווי רש"י זאגט, צועקים ובוכים, מתוך יסורים שעה אחת ועולין, זיי וועלן צוריק אראפגיין פאר שעה אחת אין גיהנום, זיי וועלן זיך בעטן, זיי וועלן זיך בעטן בבקשה, צועקים ובוכים ביים באשעפער זאל זיי ארויסנעמען, שפעטער ועולין די אייבערשטער וועט זיי ארויסנעמען, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, והבאתי את השלישית באש, דעם דריטן כת די בינונים, זיי וועל איך אדורכברענגען נאכאמאל דורכן פייער, וצרפתים כצרופת הכסף, און כ'וועל זיי אויסרייניגן, אזוי ווי איינער רייניגט אויס זילבער, ובחנתים כבחון את הזהב, און איך וועל זיי ריפיינען אזוי ווי איינער מאכט בעסער דעם גאלד. הוא יקרא בשמי ואני אענה אותו, ער וועט בעטן, ער וועט שרייען אין מיין נאמען, און דער אייבערשטער זאגט ווייסט וואס, איך וועל זיך מרחם זיין אויף דיך. ועליהם אמרה חנה און אויף זיי האט חנה געזאגט, השם ממית, דער אייבערשטער איז ממית, דאס זענען די רשעים, ומחיה, דאס זענען צדיקים, מוריד שאול ויעל, די בינונים וועט ער צוריק אראפלייגן אין שאול, אבער ויעל וועט זיי צוריק ארויסנעמען. דאס הייסט, זאגט בית שמאי, אונז האבן דא דריי קעטעגאריס, אונז האבן צדיקים גמורים, וואס זיי זיי גייט גיין גוט, לחיי עולם, בינונים, וואס זיי וועלן גיין גיין צו גיהנום לשעה אחת, און דער אייבערשטער וועט זיי צוריק ארויסנעמען. שפעטער וועסטו האבן די רשעים גמורים, דאס הייסט רובם עוונות, דער אייבערשטער וועט זיי נאכאמאל צוריק אריינלייגן אין גיהנום, דארטן זיין נאכאמאל פאר 12 חדשים, און שפעטער דער אייבערשטער וועט זיי ארויסנעמען. קומט בית הלל און זאגט בית הלל, איך וועל דיר זאגן אביסל אנדערש, בית הלל אומרים, די בינונים, דער וואס שטייט אזוי אינמיטן, זאלסטו וויסן, דער אייבערשטער פירט זיך מיט זיין מורא'דיגע מידה, ורב חסד. וואס מיינט דאס מטה כלפי חסד? דער אייבערשטער נעמט די וואגשאל און ער טוט עס מטה זיין כלפי חסד. דו ביסט דאך ממש א בינוני, מחצה ומחצה, ווייסט וואס, עסט נישט מוזן אריינגיין נאכאמאל אין גיהנום, די שעה אחת דאס מוזטו נישט מיטמאכן. נאר וואס, מטה כלפי חסד, איז עס מטה כלפי חסד, און פאר דעם זאגט ער די בינונים גייען זיין אזוי ווי די צדיקים. ועליהם אמר דוד און אויף דעם האט דוד געזאגט, אהבתי כי ישמע ה' את קולי. דוד המלך מאכט זיך כאילו איך בין א בינוני, און ער זאגט איך ווייס טאטע, איך ווייס באשעפער אין הימל, זאלסטו וויסן דו ביסט מתאוה לתפילתן של צדיקים. איך וויל זיין א צדיק, איך וויל נישט זיין אין א מצב וואס דו זאגסט ווייסט וואס, דא האסטו וואס דו דארפסט האבן, איך וויל נישט הערן פון דיך, איך וועל דיר געבן אלץ וואס דו דארפסט האבן. ניין, אהבתי כי ישמע ה' את קולי. און אויף דעם זאגט ער, עפרפוני חבלי מוות ומצרי שאול מצאוני, דלותי, איך בין א ארעמער, איך בין דל במצוות, אבער ולי יושיע, דורך די מידה פון רב חסד האסטו מיר געהאלפן, כי חלצת נפשי ממוות, אתהלך לפני ה' בארצות החיים. סאו אויף דעם זאגט די גמרא, ועליהם אמר דוד כל הפרשה כולה, אויף דעם האט ער געזאגט די גאנצע פרשה, און ער ברענגט ארויס די מורא'דיגע מידה פון באשעפער, אז ער איז מטה כלפי חסד, דלותי ולי יושיע, איך בין דל מן המצוות, איך בין האלב האלב, איך בין א בינוני, ולי יושיע, למעשה האסטו מיך געראטעוועט פון גיהנום. עס איז דא נאך א מדריגה, די פושעי ישראל בגופן, אדער פושעי אומות העולם בגופן, וואס די גמרא גייט שפעטער מסביר זיין וואס דאס מיינט, יורדין לגיהנום, זיי גייען אראפ אין גיהנום, ונידונים בה י"ב חודש, און דארטן ווערן זיי דן ווייטער פאר 12 חדשים, אבער לאחר י"ב חודש, גופן כלה, ונשמתן נשרפת ורוח מפזרתן תחת כפות רגלי צדיקים. נאכדעם וואס זיי גייען אדורך דעם גאנצן פראסעס פון גיהנום, נישט פשט אז דער אייבערשטער נעמט זיי ארויס יעצט, און יעצט וועסטו זוכה זיין לחיי עולם, ניין, מען נעמט זייער נשמה און דאס ווערט אויסגעשפרייט אונטער די כפות רגלי צדיקים, דאס הייסט עפעס וועלן זיי זוכה זיין, אבער אוודאי עס וועט נישט זיין די זעלבע מדריגה אפילו נישט ווי די רשע, נאר די פושעי ישראל בגופן, אדער פושעי אומות העולם בגופן, די גמרא גייט באלד מסביר זיין וואס דאס מיינט, זייער מדריגה זיין נאך ווייניגער. זיי זיין נאכמאל פאר 12 חדשים וועלן זיי אדורכגיין די גיהנום, און שפעטער וועלן זיי ווערן פשוט זוכה זיין צו זיין תחת רגלי צדיקים. שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, והסותם רשעים, כי יהיה עפר תחת כפות רגלי צדיקים, אז מ'וועט והסותם מ'וועט אויסשפרייטן מ'וועט צוהאקן, מ'וועט שטיין אויף דעם די רשעים כי יהיה עפר תחת כפות רגליכם, וואס זיי וועלן זיין כאילו אונטער דער ערד, די שטויב אונטער דער ערד פון די צדיקים. ברענגט די גמרא יעצט נאך א מדריגה, דאס הייסט נאכדעם וואס מען האט שוין געהאט צדיקים גמורים, מען האט שוין געהאט די בינונים, מען האט שוין געהאט די רשעים גמורים, און מען האט שוין געהאט די פושעי ישראל בגופן, צו די פושעי אומות העולם בגופן, ברענגט די גמרא נאך א מדריגה, אבל המינים, די צדוקים, בייתוסים, וואס זיי לייקענען אפ די גאנצע תורה שבעל פה, והמסורת, די וואס זענען מלשין איינער אויפן צווייטן, ואפיקורסים, איינער וואס איז אפיקורס, צו ער איז מבזה תלמיד חכמים, שכפרו בתורה, אדער דער וואס איז כופר בתורה, מען זאגט די גאנצע תורה איז נישט אמת, ושכפרו בתחיית המתים, אדער דער וואס איז כופר בתחיית המתים, ושפירשו מדרכי ציבור, אדער אפילו ביסט א ערליכער איד, אבער דו ביסט דיך פורש מדרכי ציבור, אה, עס איז נישט וויכטיג, איך דארף נישט זיין א חלק פון די אידן, יעדער איינער טוט אזוי, אקעי, איך בין זיך פורש, איך טו אנדערשט. אדער ושנתנו חיתותם בארץ חיים, אדער די וואס לייגן ארויף א מורא אויף אנדערע מענטשן, זיי שטופן ארום אנדערע מענטשן, זיי לייגן ארויף א מורא'דיגע פחד אויף אנדערע, ושחטאו והחטיאו את הרבים, אדער די וואס זענען חוטא און זענען מחטיא את הרבים, כגון ירבעם בן נבט וחבריו, ווי למשל ירבעם בן נבט מיט זיינע חברים, האט נישט געלאזט אידן עולה רגל זיין, האט געלייגט דארטן עבודה זרות, וחבריו מיט זיינע חברים די אלע קעניגן, יורדים לגיהנום זיי גייען אראפ אין גיהנום, ונידונים בה לדורי דורות, נישט אזוי ווי פריער, נאכדעם איז דא עפעס פאר זיי, זאלסט וויסן פאר זיי איז גארנישט דא, ונידונים בה לדורי דורות, פאר אייביג, פאר אייביג בלייבן זיי דארטן, און נאכאמאל און נאכאמאל ווערן זיי דן דארטן, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, ויצאו וראו בפגרי אנשים הפושעים בי, עסט ארויסגיין צו זען דארטן קארפסעס פון די טויטע מענטשן, די וואס זענען געווען פושעים בי, ווי דער פסוק זאגט אונז ווייטער, ואשם לא תכבה, זייער פייער וועט קיינמאל נישט אויסגיין, די גיהנום וואס זיי גייען אריין וועט זיך קאכן נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל לעולמי עד. מער ווי דאס, גיהנום כלה, לעתיד לבוא די אייבערשטער וועט אוועק נעמען גיהנום, אבער והן אינן כלים, זייער עונש, דאס וועט זיך קיינמאל נישט ענדיגן. שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, וצורם לבלות שאול מזבול לו, וצורם זייער נשמה לבלות will outlast, עס וועט נאך זיין נאך לענגער שאול ווי די שאול מזבול לו. וכל כך למה פארוואס וועט דאס זיין אזוי? פארוואס קומט זיך זיי אזא שווערע שטראף אז אפילו קיינמאל נישט, זייער עונש וועט זיך קיינמאל נישט ענדיגן? מפני שפשטו ידיהם בזבול, ווייל זיי האבן זיך געטשעפעט מיטן בית המקדש. שנאמר מזבול לו, וויבאלד ס'שטייט די ווארט מזבול לו אין יענעם פסוק, ואין זבול אלא בית המקדש, שנאמר, אזוי ווי שלמה המלך האט געזאגט, בנה בניתי בית זבול לך, איך האב געבויט פאר דיך א בית זבול, זעה איך די זבול ווערט אנגערופן די בית המקדש, און ס'מיינט נישט דווקא איינער וואס האט דא צוגעהאלפן צו גיין מחריב זיין די בית המקדש, אוודאי נישט, נאר אפילו היינטיגע צייטן, יעדע דור וואס די בית המקדש איז נישט געווארן אויפגעשטעלט, איז דאס עפעס א אונזערע זאך, אונז זעמיר שולדיג אויף דעם. איז א מענטש וואס גייט טון די עבירות, און דורך דעם סטאפט ער פון בויען די בית המקדש, דורך דעם איז מען נישט זוכה צו די בית המקדש, מען איז נישט זוכה צו די גאולה, זאלסטו וויסן דו ביסט שולדיג. און אויף אזא מענטש איז געזאגט געווארן זאלסטו וויסן, די בית, די גאנצע גיהנום דאס וועט זיין כלה איין טאג. אבער דער מענטש זיין שטראף וועט אנגיין לעתיד לבוא ענדלעס אן קיין סוף. ועליהם אמרה חנה און אויף דעם האט חנה געזאגט, השם יחטא מריביו דער אייבערשטער עט אויסשפרייטן די וואס קריגן זיך מיט אים, דאס הייסט די וואס פייניגן די וואס טשעפען זיך מיטן באשעפער, עט דער אייבערשטער זיי געבן א דין וואס עט זיך קיינמאל נישט ענדיגן. דאס הייסט שטייען מיר דא בעצם אין א מצב וואס אונז האבן צדיקים גמורים וואס זיי גייען אריין גלייך לעולם הבא, איך האב די בינונים וואס איז האלב האלב אבער א מחלוקת צווישן בית שמאי און בית הלל, בית שמאי זאגן יורדים לגיהנום פאר א שעה, זיי בעטן זיי שרייען צועקים ובוכים און נאכדעם קומען זיי ארויס, און בית הלל זאגט ניין, מטה כלפי חסד, די בינונים זאלן זיין זיין אזוי ווי די צדיקים, דער אייבערשטער האט א מורא'דיגע מידה מטה כלפי חסד. שפעטער האסטו רשעים גמורים וואס זיי גייען אריין אין גיהנום, אבער נאך 12 חדשים קומען זיי ארויס און ווייטער וועלן זיי זוכה זיין לחיי עולם הבא. און ס'האבן די פושעי ישראל אדער פושעי אומות העולם וואס ביידע האבן געמאכט עפעס א עוולה בגופן, וואס מיר זעען וואס דאס מיינט, זיי וועלן אראפגיין אין גיהנום, זיי וועלן טאקע נישט זוכה זיין צו חיי עולם הבא, אבער תחת רגלי צדיקים וועלן זיי יא זוכה זיין. שפעטער האסטו די ערגסטע כת, די מינים, מוסרות, אפיקורסים, און די אלע אנדערע די גאנצע ליסט דא, וואס זיי וועלן בכלל קיינמאל נישט זוכה זיין, און נישט נאר דאס, זייער עונש וועט אנגיין לעתיד לבוא, אפילו וואס נאכדעם די גאנצע גיהנום איז כלוא, זייער עונש וועט ווייטער גיין. אמר רבי יצחק, זאגט רבי יצחק בר אבין, ופניהן דומין לשולי קדירה, זייער פנים וועט אויסזען אזוי ווי א שולי קדירה, אזוי ווי די ערד פון א טאפ, א טאפ וואס ליגט די גאנצע צייט אויפן פייער, פון אונטן ווערט עס שווארץ, איז זיי אויך, זייער עונש וועט גיין אן און אן און אן, ופניהם דומין לשולי קדירה. ואמר רבא, און אויף דעם זאגט רבא, ואינהו משפירי שפירי בני מחוזא, עסט אנקוקן ווער זענען די מענטשן, ווער פאסט אריין צו די גרופע זאלסטו וויסן, דאס זענען די שיינע מענטשן, די שיינע אידן דארטן פון בני מחוזא, ומקריין בני גיהנום, זיי האבן אויף זיך א נאמען, זיי ווערן אנגערופן די בני גיהנום. אויף די וועלט זעט אויס זיי מאכן זיך א לעבן, ס'גייט זיי גוט, זיי האבן אלעס, פון שפירי שפירי מחוזא, זיי זענען די שיינע מענטשן פון מחוזא. זאגט רבא יא יא זאלסטו וויסן אבער פאר דעם איז געזאגט געווארן זאלסטו וויסן דיין עונש וועט אנגיין פאר אייביג אז דו ביסט א חוטא ומחטיא את הרבים ביסט א אפיקורס ביסט איינער פון די ליסט וואס די גמרא זאגט דא זאלסטו וויסן דיין עונש וועט אנגיין פאר אייביג. אמר מר, האט מען פריער געזאגט בית הלל אומרים ורב חסד מטה כלפי חסד האט מען פריער געהאט די מחלוקת צווישן בית שמאי און בית הלל וואס וועט זיין די דין מיט א בינוני בית שמאי זאגט זאלסטו וויסן, יורדין לגיהנום ומצפצפין ועולין. און אויף דעם זאגט בית הלל ניין וואס עפעס? דער אייבערשטער האט א מורא'דיגע מידה, ורב חסד, ער איז מטה כלפי חסד, ער וועט נעמען דעם דין, ער וועט עס זיין מטה כלפי חסד, און פאר דעם וועט אויסקומען זאלן זיין רובן זכותין, און זיי זענען אקעי. אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, והכתיב והבאתי את השלישית באש, איך זעה דאך די פסוק רעדט פון הבאתי את השלישית פונעם דריטן כת די בינונים, וואס דער אייבערשטער זאגט איך וועל זיי צוריק ארייננעמען אין פייער, און שפעטער טאקע נאך א שעה אחת זאלן זיי ארויסקומען, אבער זאגן אינגאנצן מטה כלפי חסד אלעס וועט זיין אקעי פאר זיי, בית הלל וויאזוי קענסטו דאס זאגן? אויף דעם זאגט ער ניין, התם בפושעי ישראל בגופן, פושעי, דארטן רעדט זיך עס ניין, דער פסוק רעדט פון א צווייטע זאך, דער פסוק רעדט פון פושעי ישראל בגופן, אויף זיי איז געזאגט געווארן מען לייגט זיי אריין אין גיהנום, און דער אייבערשטער וועט זיי ארויסנעמען נאך א שעה. אויף דעם פרעגט מען אך, וואס עפעס? פושעי ישראל בגופן, והא אמרת לית להו תקנתא, מען האט דאך געזאגט פאר זיי, זיי האבן בכלל נישט קיין תקנה, וואס יא האט געשען מיט די פושעי ישראל בגופן, די פושעי אומות העולם בגופן, מ'וועט זיי לייגן אונטער די כף תחת כפות רגלי צדיקים, אבער צו זאגן זיי האבן עפעס א תקנה, דער אייבערשטער וועט זיי ארויסנעמען נאך א שעה, דאס קען דאך נישט זיין. זאגט די גמרא ווייסט וואס ביסטו גערעכט, כי לית להו תקנתא ברוב עוונות, דאס ביסטו גערעכט. ווען איז דאס געזאגט געווארן אז די פושעי ישראל בגופן, פושעי אומות העולם בגופן, ווען זאג איך פאר זיי נישט דא קיין עצה נאר זאלן גיין תחת כפות רגלי צדיקים, דאס איז דווקא ברוב עוונות, אויב זענען זיי רשעים. אבער דא וועל איך געבן נאך א קעטעגארי, הכא מחצה עוונות ומחצה זכיות, דא רעדט מען דער פסוק רעדט פון הכת השלישית, רעדט מען פון די בינוני'דיגע מענטשן, אבער ער איז נישט פשוט א בינוני, ווייל צווישן זיינע עבירות ואית בהו נמי עוון דפושעי ישראל בגופן, אין די איינע פון די עבירות האט ער אויך די עבירה פון פושעי ישראל בגופן. איז פאר דעם זאל איך דיר זאגן לא סגי ליה דלאו, אנע דעם מאמר וואס איך וואלט געהאט אן דעם פסוק והבאתי את השלישית באש, וואלט איך געמיינט זיי האבן גארנישט. זאגט מיר בית הלל זאלסטו וויסן די תורה זאגט אונז והבאתי איך וועל דער דריטן כת, זיי אפילו ער איז א בינוני. אבער אויב האט אין זיך די עבירה פון פושעי ישראל בגופן, זאלסטו וויסן, ער איז נישט סתם אזוי איז מטה כלפי חסד, וואס דער אייבערשטער וועט אים זאגן ווייסט וואס, ס'איז אקעי דו ביסט א בינוני, א בינוני וואס האט אין זיך די עבירות פון פושעי ישראל בגופן, זאלסטו וויסן דער אייבערשטער לייגט אים אריין, און שפעטער נעמט אים צוריק ארויס, שנאמר והבאתי את השלישית באש, דעם דריטן כת כ'על אים צוריק אריינלייגן אין פייער, און שפעטער וועל איך אים ארויסנעמען, הוא יקרא בשמי ואני אענה אותו. זאגט בית הלל, מ'דארף אנקוקן וועלכע בינוני מ'רעדט דא. ס'איז דא אמאל א בינוני וואס ער, זאלסטו וויסן, איז מטה כלפי חסד. ווען איז דאס? ער איז פשוט האלב האלב, האלב מצוות האלב זכיות, איז מטה כלפי חסד, ער גייט בכלל נישט אריין אין גיהנום. אבער ווען זאגט מיר דער פסוק זאלסטו וויסן, ער גייט יא אריין אין גיהנום פאר א שעה און שפעטער וועל איך אים ארויסנעמען, דאס איז ווייטער אויב דו ביסט א בינוני, אבער צווישן דיינע עבירות דארטן איז דא פושעי ישראל בגופן, דו האסט אזא עבירה צווישן זיך, זאגט דער אייבערשטער דא קען איך נישט טון קיין מטה כלפי חסד, איך וועל דיך מוזן אריינלייגן שעה אחת, צועקים ובוכים מתוך יסורים, און שפעטער וועסטו קענען ארויסקומען. ואם לאו, אבער טאמער ס'נישט דא קיין פראבלעם, ער האט נישט אין זיך פושעי ישראל בגופן, נאר ער איז פשוט מחצה על מחצה, ורב חסד, מטה כלפי חסד, דעמאלטס וועט זיין א מצב פון ורב חסד, וואס דער אייבערשטער וועט זיין מטה כלפי חסד. איז אפשר לאמיר דא צוזאמנעמען אלע זאכן. לאמיר דא צוזאמנעמען אלע אלע שיטות וואס אונז האמיר דא. אונז האמיר די צדיקים גמורים, וואס זיי גייען לחיי עולם הבא. האבן מיר בינונים, וואס לפי בית שמאי איז דא איין כת, בינוני איז בינוני, זאלסטו וויסן, שעה אחת גייסט אין גיהנום, שפעטער מצפצפין ועולין. בית הלל זאגט ניין, די בינוני ווענדט זיך, אויב די בינוני איז פשוט האלב האלב, איז נישט דא קיין פראבלעם פון פושעי ישראל בגופן, מטה כלפי חסד, די אייבערשטער נעמט אונז ארויס, די אייבערשטער איז רחמן. אויב ביסטו א בינוני, און אינעווייניג איז דא א פראבלעם פון פושעי ישראל בגופן, זאלסטו וויסן גייסט אריין שעה אחת, מצפצפין ועולין. שפעטער האסטו רשעים גמורים, וואס זיי גייען אראפ אין גיהנום פאר 12 חדשים, נאכדעם זענען זיי זוכה לחיי עולם הבא. שפעטער האב איך די פושעי ישראל ופושעי אומות העולם בגופן, וואס זיי זענען רוב עבירות, זאלסטו וויסן פאר זיי גייען זיי פשוט תחת כף רגלי צדיקים. שפעטער האב איך מינים, אפיקורסים, די חברה, מיט זיי בכלל נישט דא קיין עצה, און פארקערט נידונים לדורי דורות. האט מען פריער געהאט, איז געשטאנען ועליהן אמר דוד אהבתי כי ישמע השם, האט מען געברענגט דעם פסוק. איז דרש רבא, זאגט רבא, ס'איז אויך געווען א גמרא וואס האבן געהאט שוין אין פסחים, געלערנט פסחים דף קי"ח, האבן געזאגט אזוי, דרש רבא מאי דכתיב אהבתי כי ישמע השם, וואס לערן איך פון דעם, וואס וויל דוד דא זאגן, זאגט א שיינע פשט, אמרה כנסת ישראל לפני הקדוש ברוך הוא, כנסת ישראל זאגט צום באשעפער, רבונו של עולם, אימתי אני אהובה לפניך, ווען פיל איך דיין אהבה, ווען פיל איך באליבט ביי דיך, בזמן שאתה שומע קול תחנוני, ווען איך זע דו הערסט אויס מיינע תפילות. ווי די קאפיטל זאגט אונז ווייטער דלותי ולי יושיע, אף על פי שדלה אני מן המצוות, אפילו איך בין ארעם פון מצוות, זאלסטו וויסן לי נאה להושיע, פאר מיך, נאך אלץ, קיין ישועה זאל איך ווייטער קענען באקומען, ווי דער אייבערשטער האט א מידה פון מטה כלפי חסד, כלפי מטה חסד מיינט צו זאגן אז דער אייבערשטער זאגט אקעי, איך פארקוק אביסל, ס'איז אקעי, בני בכורי ישראל, דו ביסט מיין טייער קינד, מטה כלפי חסד. איז די גמרא וויל יעצט פארשטיין פושעי ישראל בגופן מאי נינהו. אונז האבן פריער דערמאנט, דו האסט עפעס א פראבלעם פון פושעי ישראל בגופן. וואס רעדט מען דא? וואס מיינט דאס? וועלכע קעטעגארי פאלט דאס אריין אז איך האב עפעס א ערגערע עבירה עס איז פושעי ישראל בגופן? זאגט ער אזוי, אמר רב, אמר רב זאגט רב, קרקפתא דלא מנח תפילין, האסט א קאפ וואס האט נישט געלייגט קיין תפילין, צו אנדערע ראשונים זאגן ס'מיינט אייביג האסט נישט געלייגט קיין תפילין, קיינמאל אין דיין לעבן האסט נישט געלייגט קיין תפילין, צו דו האסט דווקא נישט געוואלט לייגן תפילין. אין אזא מצב א מענטש וואס האט אזא עוולה אין זיך, האסט קיינמאל נישט געלייגט קיין תפילין, אדער דווקא דו ביסט אקעגן דו ווילסט נישט לייגן, פארקערט איך ווייס איך קען לייגן אבער ניין איך וויל נישט לייגן, אזא מענטש זאל וויסן דאס איז א אנדערע מדריגה. און וואס איז פושעי אומות העולם בגופן? לגבי אומות העולם איז דאך אויך דא אזא מצב פון בגופן, וואס מיינט עס דארטן? אמר רב, בעבירה דאס מיינט מיט גילוי עריות. אז דא גילוי עריות אין דעם, זאלסטו וויסן דאס איז א נייע מדריגה, דאס ווערט שוין אנדערש דאן. האט מען פריער דערמאנט ושנתנו חתיתם בארץ חיים, די מענטשן וואס לייגן א פרעשור אויף אנדערע מענטשן, זיי לייגן ארויף א מורא'דיגע לחץ אויף אנדערע מענטשן. אמר רב חסדא, זאגט רב חסדא, זה פרנס המטיל אימה יתירה לציבור, דאס איז א פרנס, איינער וואס איז א פירער, און ער לייגט עפעס א אימה יתירה אויפן ציבור שלא לשם שמים. אמר רב יהודה אמר רב, זאגט רב יהודה אמר רב, כל פרנס המטיל אימה יתירה על הציבור, יעדער פרנס. וואס ער גייט לייגן א אימה יתירה על הציבור שלא לשם שמים, זאלסטו וויסן אינו רואה בן תלמיד חכם, עסט נישט זוכה זיין צו קיין בן תלמיד חכם, שנאמר לכן יראוהו אנשים, מענטשן האבן מורא פון דיר, זאלסטו וויסן לא יראה כל חכמי לב. נארמאל א מענטש האט ליב זיינע קינדער זאלן ווייטער נעמען זיין פאזישן, זיי זאלן אויך ווערן א פרנס אויפן ציבור, א פרנס מוז אבער זיין א תלמיד חכם. איז אויף דעם געזאגט רבי יהודה זאלסטו וויסן אז דו פירסט דיך אויף צו אזוי צו אנדערע מענטשן, דו פירסט דיך אויף בכח, דו לייגסט אויף א פרעשור אויף זיי, דיינע קינדער וועלן זיכער נישט זיין קיין תלמידי חכמים, דאס הייסט זיי וועלן זיכער נישט זוכה זיין צו ווייטער נעמען דיין פאזישן. בית הלל אומרים, בית הלל זאגן, האבן פריער געזאגט ורב חסד מטה כלפי חסד, דער אייבערשטער מאכט די חסד וואס ער נעמט, אקעי, כ'האב דא א וואגשאל, ס'איז האלב האלב, ווייסט וואס מטה כלפי חסד, מ'וועט עס לייגן צו חסד, ס'איז אקעי, דו'סט זוכה זיין צו חיי עולם. פרעגט די גמרא א אינטערעסאנטע קשיא, היכי עביד, ווי אזוי טוט עס? דאס הייסט כ'האב דאך צוויי אפשן, כ'האב א וואגשאל לאמיר זיך עס פארשטעלן, האלב האלב, ס'זיצט ממש ביידע אויף די זעלבע זאך, איז וואס געשעהט דא? זאגט ער אזוי, רבי אליעזר אומר, רבי אליעזר זאגט, כובשו, די צד פון די מצוות מאכט עס שווערער, ער קוועטשט אראפ די צד פון די מצוות, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, ישוב וירחמנו יכבוש עוונותינו, די לשון יכבוש מיינט ער קוועטשט עס אראפ, ער נעמט די מצוות ער קוועטשט עס אראפ. רבי יוסי בר חנינא אמר רבי יוסי בר חנינא זאגט ניין, נושא, דער אייבערשטער הייבט אויף די זייט פון עבירות, אזוי אז ער הייבט עס אויף אביסל אטאמעטיקלי גייט די מצוות אראפ אביסל, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, נושא עון ועובר על פשע. תנא דבי רבי ישמעאל, זאגט דער תנא דבי רבי ישמעאל, מעביר ראשון ראשון, ווען דער אייבערשטער זעט אז א מענטש שטייט אזוי האלב האלב, וואס ער טוט איז ער איז מעביר ראשון ראשון, וכן היא המידה, די ערשטע עבירה וואס דו האסט, דאס נעם איך אראפ, די מינוט וואס איך נעם אראפ דעם ערשטן עבירה, אויב ביסטו געווען אין א מצב פון האלב האלב, אקעי דאס העט העלפן יעצט, ווייל איך בין דאך געווען האלב האלב, איך האב אראפגענומען די ערשטע עבירה, אויב אזוי יעצט האב איך מער מצוות. אמר רבא, זאגט אבער רבא, והעוון עצמו אינו נמחק. דאס וועט נאר העלפן אין א מצב ווען דו ביסט ממש האלב האלב, זאגט דער אייבערשטער לאמיר אפנעמען דא די ערשטע עבירה, אבער והעוון עצמו אינו נמחק, טאמער די גאנצע זאך העט נישט העלפן, ס'העט גארנישט אויפטון, זאלסטו וויסן, דיין ערשטע עבירה קענסטו זאגן אקעי, דאס איז מיין קרעדיט, דאס דאס מאכט נישט אויס וואס מיין ערשטע עבירה איז, זאלסט וויסן ניין ניין ניין, והעוון עצמו אינו נמחק, דאיכא רובא עוונות, מחשיב בהדייהו, אויב האסטו עיקר עוונות, האסט רוב עוונות, זאלסטו וויסן ווערט עס צוזאמגערעכנט מיט דיינע אלע עבירות. רבא אמר רבא זאגט, כל המעביר על מידותיו מעבירין לו על כל פשעיו, א מענטש וואס איז נישט מקפיד אויף זיך, מען האט געטון עפעס א עוולה צו אים, ער איז מעביר על מידותיו, ער לאזט עס אריבער גיין, אקעי, ס'איז נישט געפערליך, ס'געשעט, ס'איז אלעס פון אויבן, איך קען נישט קאנטראלן וואס ס'געשעט, ער איז מעביר על מידותיו, זאלסטו וויסן מעבירין לו על כל פשעיו, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, נושא עוון ועובר על פשע. למי נושא עוון? פאר וועם גייט די אייבערשטער אין א מצב וואס ער איז נושא עוון? למי שעובר על פשע. מ'האט געמאכט אן עוולה קעגן דיך, אקעי, נישט געפערליך, מ'קען ווייטער גיין. דערציילט די גמרא א מעשה, רב הונא בריה דרב יהושע חלש, ער איז געווארן קראנק. על רב פפא לשיולי ביה, רב פפא איז אים געגאנגען באזוכן, געוואלט זען וואס די מצב איז דארטן. חזייה דחלש ליה עלמא האט געזען ס'קומט שוין זיין לעצטע מינוטן, ער גייט אוועק גיין פון די וועלט. אמר להו האט ער געזאגט צו די עולם דארטן צביתו ליה זוודתא, גרייטס אים צו זיינע תכריכים, ער גייט יעצט אוועק, לאמיר דא צוגרייטן זיינע תכריכים וואס ער דארף האבן. לסוף איתפח, צום סוף איז ער געווארן געזונט. הוה מיכסיף, האט ער זיך געשעמט. הוה מיכסיף רב פפא למיחזי, איז רב פפא וואס ער האט געזאגט, גייטס גרייטס צו זיינע תכריכים דא, און שפעטער איז ער געווארן געזונט, האט ער זיך געשעמט פאר אים, דא גייט ער זאגט לאמיר צוגרייטן זיינע תכריכים, און מארגן שטייט אויף ווערט געזונט, כאחד האדם. אמרי ליה מאי חזית? האט מען געפרעגט צו רב הונא בריה דרב יהושע, ביסט דאך יעצט כמעט געווען אויף יענע וועלט, מאי חזית וואס האסטו געזען עפעס אינטערעסאנטע זאך? אמר להו האט ער געזאגט, אין, ביסט גערעכט זאלסטו וויסן איך האב געדארפט שטארבן. אבער הכי הוה, דאס איז געווען די מעשה. ואמר לי הקדוש ברוך הוא דער אייבערשטער האט געזאגט, הואיל ולא מוקים במיליה, וויבאלד ער איז נישט געווען איינער וואס שטייט אויף זיינע רייד, ער איז נישט מקפיד, מען האט אים געזאגט עפעס, פיין, נישט געפערליך, ער גייט ווייטער, ער איז נישט מקפיד געווען, נישט געשטאנען יעדע זאך, אה, איך מוז נקמה נעמען, איינער האט מיר עפעס געטון, איך גלייך מוז עס מסדר זיין, לא תקימו בהדיה, פאר אים זאל מען זיך אויך נישט פירן אזוי. אין הכי נמי האט מען גע'פסק'נט אז ער דארף האבן מיתה, ווייסט וואס לאמיר עס אביסל אוועקשטופן, שנאמר נושא עוון ועובר על פשע, למי נושא עוון? פאר וועם דער אייבערשטער נושא עוון, לעובר פשע לשארית נחלתו. אמר רב אחא בר חנינא עליה וקוץ בה לשארית נחלתו ולא לכל נחלתו, זאגט ער אזוי למי שמשים עצמו כשיריים, ווען איז דאס געזאגט געווארן, דאס איז נאר איינער וואס איז משים עצמו כשיריים, איינער וואס מאכט זיך, ער האלט זיך קליין, ווען איך האב איינער וואס זאל מיך פארשעמען, און איך זאג אה, ס'גייט מיר נישט אן, און ס'קומט פון א מקום וואס איך האלט מיך אזוי גרויס, האט יענער געזאגט איך האב גארנישט מיט אים, נישט ווייל איך האב געארבעט אויף מיך, ווייל איך האלט זיך אזא בעל גאווה, איך האלט זיך אזוי גרויס, איז דער קליינער וואס זאגט עפעס, האט גארנישט מיט מיר, נישט אויף דעם, דאס הייסט נישט קיין מעביר על מידותיו. א מענטש וואס האלט זיך קליין, און בעצם וואלט אים יענער געדארפט שטערן ווען ער זאגט אים עפעס, און אויף דעם נאך אלץ איז ער עובר, איז ער מעביר על מידותיו, אויף איינעם אזא איינער איז געזאגט געווארן אז דער אייבערשטער גיבט אכטונג אויף אים אויך, למי שמשים עצמו כשיריים, איינער וואס מאכט זיך אזוי ווי שיריים, ער מאכט זיך אזוי ווי גארנישט, און ער פארשטייט בעצם יענער'ס טשעפע וואלט מיך געקענט אנגיין, אבער ניין, איך האלט מיך שטארק, איך טו גארנישט אקעגן דעם, אויף אזא איינעם איז געזאגט געווארן נושא עוון על פשע.